Цхьа хенахь ойланаш йо ша боху шен дика Ӏамалш Делан дуьхьа ю техь я яц техь аьлла. Я хьенан дуьхьа лелош ю техь шен уьш аьлла. Я, масала, нехан дуьхьа, нахе ша дика ву алийтар дуьхьа лелош ду техь ша аьлла. И муха къастадан деза ша боху, Делан дуьхьа дерг, доцург. Делахь муха дича иза деге юхадоьрзуш хаттар ду иза. Деге юхадоьрзуш хаттар ду иза, хӀунда аьлча иза инзаре чӀогӀа хала Ӏибадат ду иза. Инзаре чӀогӀа хала Ӏибадат ду иза. Ша деш дерг Делан дуьхьа хилар, и карладаккхар, тӀаккха цунах иза рияъ хилар кхерар, ша адам дуьйгур хьалха хаа дезаш дерг хӀун ду, адам кхераш сагатдеш дуй шен Ӏибадатах, иза дика сифат ду иза. Иза мунафикъа сагатдеш ца хуьлу шен Ӏибадатах. Я цу чот еш ца хуьлу иза, доцца дийцича. Амма бусулба саг сагатдеш хуьлу, Делахь шегара къобал хир ду техь, дац техь аьлла. Бусулба саг сифат ду иза. Сагаттар дуй. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «أخوف ما أخاف عليكم الشرك», аьлла цо. Или الشرك الخفي, или الشرك الأصغر, الرياء аьлла меттиг бу. Делан Элчано уггаре чӀогӀа ша шен умматах сагатдеш долу хӀума иза жима ширк ду аьлла цо. Къайлахь долу ширк ду аьлла цо. Рияъ ду, показуха ю аьлла цо. Уггаре чӀогӀа ша кхераш долу хӀума ду иза аьлла. ХӀунда аьлча иза хала ду иза. Хала ду иза, тӀаккха من رأى, Делан Элчано ма-аллара, رأى الله به. ТӀаккха нехан дуьхьа лелийна долу хӀума АллахӀ Дала юьхьӀаьржа хӀоттор ву иза къематдийнахь боху. Нехан дуьхьа цо цхьа хӀума леладинехь, АллахӀ Дала къематдийнахь иза билгалдийр ду хьуна, я дӀагойтур ву хьуна иза боху Дала, Делан Элчано. ДӀагойтур ву хьуна иза къематдийнахь. ТӀаккха гучувоккхур ву боху ду иза. Цундела тахана ахь лелош дерг Делан дуьхьа лелош хьо валехь, то есть ахь Делан дуьхьа лелош иза далехь. ТӀаккха хьуна, масалан, олу-кх Ӏелимаш наха. То есть иза муха хаа деза аьлча, например, хьуна иза наха хьайна цхьа хӀума аьлча, масалан, наха цхьа хӀума хьайна аьлча, хьуна чот ца хилар, дика, вон, иза Делан дуьхьа хилар билгало ю. Масалан, наха хьайна цхьа хӀума эр дара бохуш, ахь и деш ца хилар. Я, масалан, иза нехан дуьхьа ахь деш ду, дац, муха хаа йиш ю хьуна, иза нахана хиъча а ца хиъча а ахь дийр дарий иза? Дийр дара, дийр далехь иза Делан дуьхьа ду. То есть иштта хӀуманаш царна хаа йиш ю хьуна, масалан, хьо Дела реза хилча хьуна тоар, масалан, адам хьуна реза хилча а ца хилча а. Иштта хӀуманаш царна иза билгал дала йиш ю адаманна, ша деш дерг Делан дуьхьа ду я дац. А масалан, хьуна цхьа дагадогӀу, масалан, Делан дуьхьа доладо ахь хӀума, амма дагадогӀу хьуна, Делахь хӀинца, или, масалан, хьо цхьа ламаза дӀагӀуьттий, хьуна цхьа адаман гихь хьуна, адам хьоьга хьахьежаш ду, эцу меттехь цхьа дагадеа-кх хьуна, Делахь хӀинца деха дийр ду ас и ламаз аьлла, я хаза доьшур ду ас, масалан, Къуръан аьлла. Иштта меттехь, и хила йиш ю аьлча, хила йиш ю, амма юхатоха деза цо иза. Юхатоха деза, шен ният гал ца далийта, шен Ӏамал гал ца ялийта. ТӀаккха хӀунда аьлча цо дӀадолочу хенахь, Делан дуьхьа дӀадолийна долу хӀума цу юкъе даже ойла гал иккхинехь цунна, цо иза юхаерзайой нагахь санна, юхаерзийна и чекхвалахь цунна, цунах ял хуьлуш ю, иза и Ӏамал йовш яц цунна. ТӀаккха Суфьян Саурис дийцар-кх, уггаре а хала Ӏибадат шена дахарехь тӀе Ӏоттаделла долу. Дахарехь тӀе Ӏоттаделла долу уггаре хала Ӏибадата и ният дар шен аьлла. Ният дар шен. Муссу хенахь хьийзавора ша, юха тӀе, юха хьаоьхуш, дӀадуьйцуш, юха хьаоьхуш, дӀадуьйцуш, юха хьаоьхуш, чӀогӀа къахьийгира ша цуьнан царний, и ният нисдан гӀерташ аьлла-кх цо. Цундела ша хала ду иза муха дийча, хӀинца Ибнул Къаййимас боху, хьо искренность Делан дуьхьа деш вац билгало хӀун ю, хӀунда аьлча хьуна баш дацахь, адамаш хӀуъа эр хилча баш дацахь, адамийн хуур ца хилча, хуур хилча хьуна баш дацахь, ахь дина долу Ӏамал юй, хьуна дика дерг алахь, вон дерг алахь, хьуна баш дацахь, иза Делан дуьхьа хилар билгало ю хьуна боху цо. Цундела хӀора Ӏамал хьалха и керла даккха хьажар, то есть ният керла даккха хьажар дуй, масала. Тахана, то есть ша шега хаттар деш хуьлийла цо иза, я ният деш хуьлийла цо иза. Цул тӀаьхьа АллахӀига дехар, АллахӀига верзар, масалан, иза АллахӀан хастам бар, хӀора Ӏамал тӀехь, я, масалан, хьайга хеттича ас дира бахар дӀадаккхар, масалан, хьайн ма-хуьллу дӀадаккхар. Делан пурбанца дира, Дала гӀо дира, иштта АллахӀан цӀе хьахош ду массо а меттехь. И хьайн ма-хуьллу Ӏеха деш долу хӀума къайладаккха хьажар. Ахь къайла мел доккху, иза хьуна цӀенагӀа ду, хьуна иза дезагӀа ду, вайна ма-хаарий, къайлахь хилларг довр долуш дац вайна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь хир берш буьйцучу хенахь, аьтту куьйго, или эру куьйго дина дерг аьтту куьйгана ца гуш, я аьтту куьйго динарг эран куьйгана ца гуш аьлла, хьахдина ду-кх цо. Иза къайлахь динарг бохург ду иза. Ша шен цхьа дегӀ долушехь, ши куьг долушехь, и цхьана куьйго динарг вукху куьйге ца гойтуш, оццул къайладаьхьна бохург ду иза. Ткъа и къайладахьар а Делан дуьхьа хилар билгало ю. Цундела хьо уггар хьалха дика кхаъ мичахь бу, ахь сагатдеш хилар тӀехь бу. Ахь сагатдеш валахь, тӀаккха хьан Ӏамал дика хилар билгало ю, иза цхьа билгалонех билгало ю иза. Цундела хьо ахь цу тӀехь къахьегчхьана, иншааллахӀ, хьо цу тӀехь нислур ву, и ахь деш дерг Делан дуьхьа хир ду, баракаллаху фик. Дала муха дийча а тахана вай адамаш кхоьллина ду, вай ойланаш хуьлу вайна, вайна хетарш хуьлу, кхидерг хуьлу. То есть и муха олу цунах, кега ца луш адам ца хуьлу-кх иза, муха дийча а. И АллахӀ Дала и хӀуманаш вайна гечдина ду, Делан къинхетамца. ТӀаккха вай ма хуьлла, вай деш долу хӀума дика дӀахьуьйсичхьана девлла-кх вай, баракаллаху фик.